Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijao kha kata kuti songnani hinwi. Obo hwnkhe wahanni kata kuti ang bwkha tai bokhorok tai biya tubukha, ang bubuk rok khai tubuliya. Oro o 1.5 kilo tongo, ekdom mix khai twi phaikha, ekdom kaham kaham. Kata kuti songnani bagwi hwnkhe phade ani video paiyasak norok nai tongdi, kata kuti bahai khe kothok khe chaiman norok nugwi manano, ekdom bahai kwrwi khai kata kuti bahai kwrwi khaiwi. Tabuk poriskar khe sunai obono nahardi ang pas bar sukha ekdom poriskar khaiwi. Kunu bukur rogo buikhumu rok phano kwrwi ekdom clean khe ang sukha. Songnani bagwi ready wngkha tabuk, oboni songnani bagwi ang yago mosla sramgranai kisa tabuk. O mangsono songnani bagwi, kata kuti songnani bagwi ang oro nakha, nahardi kisa mosla yogwi nakha, obono tak thanda rwnai. Oro tongo tejpata, dalchini, elachi, long, gulmoris, tai jira, tai gua muri bo kisa rwui ang yokha, bo thanda khe tabuk hulwi nanai. Jotono ready wngkha, tabuk karai thok rwkha, thok tungkha, hwnkhe asta mosla kisa rwi rwnai. Ang asta mosla rwkha, hwnkhe mui motomo. Amoni pore khe motomwi phaikhe ang piyaj rwkha, piyaj no bo kwchak kwchak khe motom khlainai. Norok somas rwyaui kacha soma bo rwi chai mano, hwnkhe somas rwkha hwnkha khe teibo mosla bahairok motomwi thogo kata kuti, aboni bagwi ang tabuk somas rwnai. Norok nangkha hwnkhe kacha soma jotono mangso bo bulwi norok songwi mano, ang khe abo hai khe khailiya. Obo hai khe chakha hwnkhe belai no kata kuti thogo. Piyaj chaksi chaksi wngkha hwnkhe no moso, risum, hasing tei piyaj thaisa huljak, oro rwkha huljakno. Hwnkhe total ano oro piyaj thainwi rwkha ang tabuk. Hwnkhe obono bo haino hai tabuk kwchak kwchak khlainai, o hasing, risum kwthwng bahai rok rohornai, moso rok kwthwng bahai rohornai. Nahardi chaksi chaksi wngkha, colour change wngwi haikhe tabuk o jorao powder mosla rwsinai, mosla rwya hwnkhe mui thokya, aboni bagwi mosla belaino dorkar. Puila swtwi 1 chamuch rwkha, pore moso kwthwi guri 1 chamuch rwkha, tarpore doina powder 1 chamuch rwkha, jira powder bo 1 chamuch rwi rwkha. Tabuk obono mosla no bo haino hai muphunai, kwthwng bahai rok rohornai mosla no bo. Mosla kwrwi hinkhe mangso thokya, kata kuti to mwnamwi se tongnai, aboni bagwi mosla rwnani belaino dorkar. Aboni bagwi mosla no bo tabuk chaksi chaksi khlainai, mosla no muphunai, o mosla ni kwthwng bahai rok rohornai. Abo hai khe nahardi chaksi chaksi khlaikha. Norok nugwi tongkhana ekdom chaksi chaksi wngkha, tabuk bono tai srapsa yogwi tonnai. Amoni pore khe nahardi thok kasakha, mosla munkha, ang hor kom khai tonjak tabuk, norok mosla powder rwphuru jephuru phano hor kom khai tonwi tondi. Tabuk mosla munkha hwnkhe tomato rwi rwnai, tomato thainwi no ang kolok kolok khaino helai rwkha, tarpore khai som rwi rwnai, 2 chamuch som rwi rwkha. Tomato rwui som rwkha hwnkhe tomato taratari noromo. Hinkhe ang hor tabuk bo kom no ani hor lem khaino tonwi tonjak, tabuk obono kholobwi rinai kolbaimani yagulo. Kholobwi rwkha hwnkhe tomato golinai, hor kom khai rwkha hwnkhe mosla rok khamnani kunu uanana kwrwi. Nahardi kholobwi rwkha hwnkhe tomato rok norom kha, nahardi norok nugwi tongkhana. Obono tai kisa norom khlainai tomato no kolwi. Noromwi se thangkha tomato kholobwi rwkha hwnkhe hor kom khaino ang tak bo hor kom no, hor kisa phano full khaiya kho, tak bo haino hor kom khaino ang rwkha. Nahardi tomato norom bai khe o jorao tak kata kuti rwsinai, kata kuti no bo o kata kuti baksa bo tomato goli thanai, aboni bagwi tabuk mix khainai. Hinkhe kata kuti o aluk kwrwi hinkhe chaya, aluk kisa rwi rwnai, aluk twini no ang kisa chikon chikon khai helebwi rwkha. Amtwi kata kuti song tini aluk kuprure kuprure hinkhe belai no thogo, aboni bagwi ang aluk rwi rwkha. Tabuk mix khainai kaham khe aluk rok bai khaiwi mosla bai khe mangso no kaham khe mix khai rwnai. Nahardi mix khaibai khe o jorao ang mosla srammani kisa, o gorom mosla srammano kisa rwi rwnai motom khainani bagwi. Tabuk obono bo haino hai kolwi mix khainai tabuk mosla no bo. Hinkhe kolwi tabuk bono kholobwi rwnai, kholobwi rwkha hwnkhe bwtwi nongkhornai aboni bagwi. Tabuk khe ang hor full no khlai rwkha, mangso rwbaimani pore hinkhe ang hor full no khlai rwkha, mane medium ta. Nahardi kholobwi rwui taisa khulogwi naikha hwnkhe bwtwi nongkhorkha, tabuk haino hai bono kolwi ri riphinai, karon ekbar kolwi ri rwkha hwnkhe teibo mangsoni bwtwi nongkhoro abo hai ta. Hinkhe tabuk kolwi ang kholobwi taisa kolwi ri risinai, tabuk kolbaimani yagulo tabuk piyaj thainwi bo taisa ri riphinai. Hwnkhe total o mui o ani piyaj thaibrwi wngkha. Tabuk obono bo haino hai kolwi kholobwi rinai. Piyaj to taratari no noromwi thangbwla goli o, aboni bagwi ang tabuk rwkha piyaj no. Teibo kata kuti mui no kothok motom khlainani bagwi. Kolwi ribaimani yagulo kholobwi ri rinai, bono haino hai tabuk kaham khe kholobwi ri rinai, teibo mangsoni bwsakni bwtwi nongkhor rwna bagwi. Kholobwi rimani yagulo tabuk khulogwi naiphinai, bwtwi bwswk nongkhorkha naiphigrwnai khulogwi. Nahardi phap wngkha, bwtwi nongkhorkha nahardi, norok nugwi tongkha na, obono tabuk haino hai kolnai, kolo kholobo, kolo kholobo mamang khlainai bono. Kata kuti no songnani hwnkha hwnkhe obo hai khe khamsi, khamsi, khamsi khaina nango. Ekdom kolo kholobo, kolo kholobo khlaina nango. Khe jodi no bubuk gwnang rok wng tongkha hwnkha hwnkhe amtwi hai khe khamsi, khamsi khe kolo kholobo khaikha hwnkhe ekdom a bahai mwnam rok tanjagwi thango ta abo hai ta hwnkhe oro khai to bubuk kwrwi hai phano kata kuti ni ekta bahai tongo, obono rohornai ang bo haino hai kolnai, kolmang kolmang no khamsi khamsi khlainai, kolo kholobo, kolo kholobo khlainai. Norok kholobwi kolwi kholobwi kwlangwi onyo jaga rogo onyo samung rok tangwi tongkha hwnkhe kintu mui khamwi phano thangwi mano, aboni bagwi jodi no kothok khe chana hwnkhe norok mui no naikol di. Kolo kholobo khlai di, abo hai khe srapsa por por, nahardi kolwi riphika, nahardi kolmang kolmang ekdom khamsi khamsi khlai khe norok nugwi tongkha na, colour change wng thangkha mui ni, mui to mungkha. Norok omo hai khe bono chai mano, hai phano ang khe twi kisa ri rinai, twi riwi teibo mangsono kaham khe muphunnai obo hai khe. Hwnkhe o twi no bo ekdom phwranwi khibinai obo hai. Tabuk haino hai twi rwmani mix khlai rwnai, kolnai, ekdom muphunai kaham khe bono. Nahardi, bwtwi ranwi se thangkha, o jorao ang hor kom bo khlai rwkha, tabuk hwnkha hwnkhe a srammani gorom mosla no haino hai last o ri riphinai taisa. Motomani jip jip wngwi tongkha, hwnkhe tabuk obono haino hai kolwi ang hor to kom khaijak tabuk, kol bai khe hwnkhe hor off khlai ri rinai ang. Nahardi omo hai wngkha ekdom gravy wngkha. Norok ata ruti bai bo chai mano, mai bai bo chai mano. Kha khaio norok buji mankha na hinwi kata kuti bwtwi khe kothok khe chai man. Hwnkhe ang hor bo off khlai rwkha, norok nugwi mankha na bwswk gravy wngkha, bwswk kothok. Kunu bahai kwrwi motom jip jip se wngwi tongkha gorom mosla bahai. Nahardi bwswk bwtwi rok bo gravy. Obo hai khe norok chadi, kha khaio norok buji mankha na, taisa malai phinai norok bai haino hai next video.